Pero como I just want to encourage us to be present. también quiero animarlos a que estemos presentes. There's so many distractions Hay tantas running distracciones through our minds, que están corriendo siempre por nuestra but I mente, encourage us to be present. pero yo les animo que estén presentes. We need the word of God to replace the fear and the distractions and the concerns. Necesitamos que la palabra de Dios venga a reemplazar el miedo, las preocupaciones, las distracciones. But we can't do that if we're not listening. Pero no podemos hacer eso si no estamos poniendo atención y estamos presentes. So let me encourage us to be present. Les animo a que estemos presentes en esta mañana. Praise the Lord. Amén, gloria a Pastor Dios. Hosea. Amen. Amén, amén. Praise the Lord. Gloria a Dios. Thank you so much, Mr. Piega. We need to be present. Gracias, hermana, por decir eso. Necesitamos estar presentes. I will try to keep to time. Yo voy a tratar de mantener el tiempo. So for the sake of, for that, please focus Así que por favor enfóquense so that we all can receive what God wants us to have. para que podamos recibir lo que Dios tiene para nosotros. Let us pray. Vamos a orar. Eternal Father, we thank you for this morning. Nuestro Padre eterno, te damos gracias por esta mañana. We thank you for the privilege to gather us together again Gracias por el privilegio que nos das de reunirnos una vez más and even to look into your perfect law. y poder mirar a través de tu perfecto amor. Father, we ask that as we look at scriptures today, Te pido que como miramos las escrituras en esta mañana, that you will show us the image of Christ. que tú nos enseñes la imagen de Cristo And you will help us to see what you have made us to be already. y que tú nos enseñes para qué es que nos And hiciste you will help us to connect to your purpose for our lives. y que podamos conectarnos al propósito que tú tienes para nuestras Father, I vidas. ask that your people will not see me, they will see you. Señor, te pido que tu pueblo no me vea a mí, más te vea a ti. They will not hear me, they will hear you. Que no me escuchen a mí, pero que te escuchen a ti. And you will touch every life, both physically present in the building and online. Y que pueda tocar tu palabra la vida de todos los que están aquí presentes y en línea. And even as many who are not here online who will listen to this message sometimes in the future. Y a los que a lo mejor no están presentes en este día, pero escucharán este mensaje en un futuro. That, Lord, you will transform us Que tú nos transformes into the image of Christ. a la imagen de Cristo And you will help us to become, y nos ayudes a In- transformarnos in our experience, en nuestras experiencias what you have already made us to be. para lo que tú ya nos formaste. In Jesus' mighty name, En we el pray. nombre de Jesucristo, We thank you, our Father. te damos gracias, Señor. We give you praise. Te damos gloria In Jesus' name. en el nombre de Jesús. Amen. Amén. So continuing in our theme of keeping in step with the Holy Spirit, Así que continuamos en nuestro tema del año, el estar a paso con el Santo Espíritu and really exploring the work of the Holy Spirit in the life of the believer y experimentando el trabajo que hace el Santo Espíritu en la vida del creyente and what God wants to do. y lo que Dios quiere hacer. So for a few minutes today, I want to focus on the transformation work that the Holy Spirit performs in our lives. Entonces hoy quiero que nos enfoquemos un poco en el trabajo de transformación que hace el Espíritu Santo. And for our text, we have 2 Corinthians chapter 3, verse 7 through 18. Y para nuestro texto, para abrir, es 2 de Corintios capítulo 3, versículos 7 al 18. We will come to it soon enough. Vamos a mirarlo tan pronto. But before then, I want us to look at a few other things before we come to 2 Corinthians 3, 7 to 18. Pero antes de llegar a 2 de Corintios, vamos a mirar unos cuantos otros versos. So the first thing I want us to look at are a couple of encounters that men had with God in the Old Testament. Unas cosas que quiero que miremos son unos encuentros que tuvieron hombres en el Antiguo Testamento con Dios. Rightfully so, I've called them divine encounters. Por eso es que les he llamado encuentros divinos. When God meets with man, it's a divine encounter. Cuando Dios tiene un encuentro con el hombre, es un encuentro divino. And the objective of taking us through these examples Y el objetivo de llevarnos a través de estos ejemplos is to make the point that when God meets with a man, something changes. es para hacer el punto de que cuando el hombre tiene un encuentro con Dios, cambia su mente.
Man cannot meet with divinity and remain the same. El hombre o la mujer no puede tener un encuentro con Dios y después de ese encuentro ser el mismo. So when someone says, I have met God, I have met Jesus, something happens in their lives. Cuando alguien dice, yo conocí o tuve un encuentro con Dios, tuve un encuentro con Jesús, es porque algo sucedió en su vida divinamente. The first encounter I want to refer to is the one that Isaiah the prophet had. El primer encuentro al cual quiero hacer referencia es al encuentro de Isaías. In Isaiah chapter 6, verse 1 to 8. En Isaías capítulo 6, versículo 1 al 8. This was Isaiah writing by himself. Este es Isaías escribiendo de su puño y letra, He said, in the year that King Uzziah died, diciendo, en el año que murió el rey Usías, I saw the Lord yo vi al Señor, high and exalted, estaba sentado sobre un trono alto, seated on a throne, alto y sublime, and the train of his robe filled the y temple. sus faldas llenaban el templo. This most probably would have been a vision, Esto es más seguro fue una visión, but this vision was definitely very real to pero Isaiah. esta visión fue muy verdadera para Isaías, So real that he could describe what he saw. tan real que pudo describir con detalle lo que In estaba verse 2, it viendo. says, above him were seraphim, each with 6 wings. Decía, por encima de él había serafines de With cuernos. 2 wings, they covered their faces. Cada uno tenía 6 alas. With 2, they covered their feet. Con 2 cubrían sus rostros, And with 2, they were flying. con 2 cubrían sus pies y con 2 And they were calling one to another. y el uno y el otro daba voces diciendo, Holy, Santo, holy, Santo, holy is the Lord Almighty. Jehová The whole earth is full of his glory. la tierra está llena de su gloria. At the sound of their voices, the doorpost Y and los threshold quiciales shook, de las puertas se estremecían, and the temple was filled with smoke. y la casa se llenó de humo. Verse 5. Versículo 5. Woe to me, I cried. Ay de mí, I am ruined, que soy muerto. for I am a man of unclean lips, Porque siendo hombre inmundo de labios and I live among a people of unclean lips. y habitando en medio de pueblo que tiene And my labios eyes have inmundos, seen the King, the Lord Almighty. he visto mis ojos al Rey. When men meet Jehová with God, de los ejércitos, cuando el hombre se encuentra con Dios, they see their mortality. ven su mortalidad. They see they see how little they are. Ven qué tan They pequeñitos see how somos. inconsequential they are. Ven qué tan Because they insignificantes see the somos. Almighty God. Porque están viendo al Rey de los ejércitos. If you have followed Isaiah from chapter 1 through chapter 5, Si miramos a Isaías del capítulo 1 you al will see capítulo him 5, telling other people, woe to you, woe to you, woe to you. a otras personas, He "Ay de was ti, ay de Proclaiming ti", woe on all kinds of porque people. estaba proclamando la palabra. But when he saw God, Pero cuando él miró y encontró a he Dios, realized that the woe was for him. él reconoció, ay de mí, I am a man of unclean lips. soy un hombre de labios inmundos. I thought I was somebody. I thought Yo I thought I was pensé righteous. que yo era alguien, yo pensé I thought I had something to que yo bring to the tenía table. algo, yo pensé que yo traía algo a la mesa, I am ruined, he cried, pero me doy cuenta que estoy muerto because I have seen the Lord God Almighty. porque he visto al Rey Jehová de los ejércitos. The testimony is that the story doesn't end there. El testimonio es que la historia no termina aquí. Verse 6, then one of the seraphim flew to me with a live coal in his hand, which he had taken with tongues from the altar. Y voló hacia mí uno de los serafines, versículo 6, With, teniendo en su mano un carbón encendido tomado del altar con unas tenazas. with it, he touched my mouth and said, see, this has touched your lips. Your guilt is taken away and your sin atoned for. Y tocando con él sobre mi boca, dijo, he aquí que esto tocó tus labios y es quitada tu culpa y limpio tu pecado. When God meets with men, he doesn't leave them in the state he finds them. Cuando Dios se encuentra con el hombre o con la mujer, no los deja en el mismo estado en que los encontró. He addresses what needs to be Porque addressed. va buscando lo que se necesita ser arreglado. He brings healing where healing is needed. Sanidad donde se necesita la sanidad. He brings deliverance where deliverance is Él needed. trae
libertad donde se necesita ser liberado. He brings a change of character where a change of character is needed. Cambio de carácter donde se necesita hacer un cambio de carácter. He doesn't leave us the way he finds us. Él no nos deja de la misma manera en que nos encontró. In fact, we leave his presence with a commission. Al contrario, dejamos su presencia, pero ya con una In comisión. verse 8, he said, Then I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send? And who will go for us? And I said, Here am I, send me. Y en el 8 dice que decía, ¿a quién enviaré? ¿Y quién irá por nosotros? Entonces respondí yo, heme aquí, When a man- envíame when a a- mí. When a man meets God, Cuando un hombre o una mujer se encuentra con Dios, running errands for God becomes a privilege. run- Running errands for God becomes a privilege. el hacer los mandados de Dios es un privilegio. If you go to the New Testament, Paul said essentially the same thing here. Y Pablo dice esencialmente lo mismo. Paul said, Woe to me, woe is me if I do not preach the gospel. Dice, ay de mí si yo no predicar esta palabra. Remember, he also met Jesus on the way to Damascus. Y él también tuvo un encuentro divino en camino a Damasco. This guy who was going all over the place, picking up the believers, throwing them into prisons. When he found the day he met the Lord, there was no introduction needed. Él estaba encarcelando y torturando y matando a cada que siguiera a Cristo, pero As- cuando él tuvo ese encuentro no hubo necesidad de una introducción. As soon as he heard the voice, he knew who it was. Porque cuando él escuchó la voz, él ya sabía quién era. He said, Lord, who are you, Lord? Y que le dice, ¿qué quieres de mí? That was Isaiah. Jacob, Jacob another man who had a divine encounter. también tuvo un encuentro. We're also familiar with the life of Jacob and the story of Jacob. También somos familiarizados con la So I, will historia de not, Jacob. I believe that we have the preamble, we have the basis for this. Que sabemos la historia, tenemos las bases de la historia. When it was time for him to leave the house of Laban and go back to his father's house. Cuando era tiempo de dejar la casa, In fact, this was when he was already on the way on the journey. él iba en camino en su jornada And report had come to him that Esau, his brother, was coming to meet him. y se le dio reporte de que Saúl venía en camino también. He had a moment, Y él tuvo un momento a time of prayer, de oración and he met God face to face. y conoció a Dios, tuvo un encuentro con Dios. I'm going to start reading from verse 24. This is Genesis 32, from verse 24. I'm reading. Génesis 32, empezando el versículo 24. So Jacob was left alone, and a man wrestled with him till the break. Dice el 24. Así que quedó Jacob solo y luchó con él un varón hasta que rayaba el alba. When the man saw that he could not overpower him, he touched the socket of Jacob's hips so that his hip was wrenched as he wrestled with the man. Y cuando el varón vio que no podía con él, tocó en el sitio del encaje de su muslo y se descoyuntó el muslo de Jacob mientras con él luchaba. Then the man said, Let me go, for it is daybreak. Y dijo, déjame porque raya el alba. But Jacob replied, I will not let you go unless you bless me. Y Jacob le respondió, no te dejaré si no me bendices. The man asked him, What is your Y el name? varón le dijo, ¿cuál es tu nombre? Jacob, he answered. Y él respondió, Jacob. Then the man said, Your Y el name varón will no dijo, longer be Jacob, no se dirá más tu nombre Jacob, but Israel, because you sino have struggled with Israel, God and with humans and have porque has overcome. luchado con Dios y con los hombres y has vencido. Jacob had this experience wrestling with an angelic presence. Jacob tuvo esa experiencia de pelear con un ser angelical. And we were told that this struggle continued throughout the night. Y miramos que esta lucha sigue durante la noche. And when it was daybreak, Jacob requested that this presence, this God would bless him. Entonces, y cuando ya raya el alba, él pide que le bendiga, Then the man asked him, he said, What is your name? preguntando, ¿cuál es tu nombre? And he said, My name is Jacob. Y le responde, mi nombre es Jacob. I am the guy who cheated his brother. Yo soy aquel que engañó a su hermano. I am the guy who doesn't care about any other person except himself. Yo soy aquel egoísta que no piensa en nadie más que en mí mismo. I am the supplanter, the very selfish guy who thinks only about himself, does only his own things. Yo soy aquel egoísta que solo piensa en mis decisiones y mis negocios. That is the meaning of Jacob, a supplanter.
Ese es el significado del nombre Jacob. Then the Lord told him, Y entonces le dice Dios, you will no longer be Jacob. ya no serás llamado Your Jacob, name now is going to be Israel, sino Israel. because you have struggled with God and with humans and you have Porque overcome. has luchado con Dios y con los hombres y has From vencido. today, you have now become a prince with God. Te conviertes en un príncipe delante You have de now Dios. become a ruler. You have now become someone who is one with God. Ahora te convertirás en alguien que es uno con Dios. Jacob met God. Jacob tuvo un encuentro con Dios. God revealed himself to him. Dios se reveló a He saw Jacob. himself for who he is, Se miró a sí mismo por quién and then es God changed him. y Dios lo cambió. And then we go to the last example here. Y si vamos al último ejemplo, And this example will lead us to 2 Corinthians chapter 3, because Paul referred to this example y de aquí nos vamos a ir a 2 de Corintios, in Exodus chapter 32. en Éxodo 32 or 34. 32. We're not reading it. I just want to make a reference Okay. to it. En Éxodo 34, We see how Moses was coming from Mount Sinai with the tablets in his hands after God had written the laws for him. miramos que Moisés viene del monte Sinaí con las tablas donde Dios había escrito la ley. By this time, the Israelites had built the golden calf, and they were just partying away because they figured he was dead and he wasn't coming back. Para este punto ya el pueblo de Israel se hizo su becerro de oro y están en fiesta y pensando que Moisés está muerto. And so God passed through them. A lot of things happened, and eventually God invited him back up and said, Moses, make new tablets and then come to the mountain, come meet me. Eventualmente Dios le dice, vamos a hacer nuevas tablas y proceden. And then he saw God. Y mira a Dios. And then God wrote the laws for him. Y Dios mismo escribe las leyes. In verse 29 of chapter 34, En el versículo 29 al 35. when Moses came down from Mount Sinai with the 2 tablets of the covenant laws in his hands, he was not aware that his face was radiant because he had spoken with the Lord. Y aconteció que descendió Moisés del monte Sinaí con las 2 tablas del testimonio en su mano. Al descender del monte, no sabía Moisés que la piel de su rostro resplandecía después que hubo hablado con Dios. Moses had been in the presence of God, Moisés había estado ante la presencia de communing with Dios, God. God was speaking with him. estando en comunión con él, hablando con él, When he came down from the mountain que cuando él viene del monte Sinaí and the people saw him, y la gente le ve, they literally saw the radiant glory of God upon Pero- Moses. su rostro estaba resplandeciendo. Verse 30 said, when Aaron and all the Israelites saw Moses, his face was radiant, and they were afraid to come near him. Cuando Aarón y todos los de Israel miraron a Moisés, he aquí la piel de su rostro era resplandeciente y tuvieron miedo de acercarse a But él. Moses called to them. So Aaron and all the leaders of the community came back to him, and he spoke to them. Pero Moisés los llamó y Aarón y a todos los príncipes de la congregación volvieron a él y Moisés les habló. He was totally unaware of his visage, of how he looked at that time. Él no estaba consciente de cómo él se miraba para los demás. That you can actually be in the presence of God and be physically transformed. Que estar en la presencia de Dios te puede físicamente Of transformar. course, by now they must have told him, so he's aware now. Pero para este punto, pues ya le dijeron, ya sabe cómo es que se ve su rostro. So in verse 33, we read, when Moses finished speaking to them, he put a veil over his face. En el 33 dice, y cuando acabó Moisés de hablar con ellos, puso un velo sobre su rostro. But whenever he entered the Lord's presence to speak with the Lord, that's me paraphrasing, he removed the veil until he came out. Pero cuando entraba a la presencia de Dios para hablar con él se quitaba el velo. And when he came out and told the Israelites what he had been commanded, they saw that his face was radiant. Then Moses would put the veil back over his face until he went back in to speak with the Lord. Y al mirar los hijos de Israel el rostro de Moisés, veían que la piel de su rostro era resplandeciente y volvía Moisés a ponerse el velo sobre su rostro hasta que entraba a hablar con Dios. So you could easily tell when Moses had been with the Lord, Entonces podían saber fácilmente que él había estado con Dios. because his face would be radiant. Porque su piel, su rostro estaba resplandeciente. A quick aside, I had an experience many years ago.
Hace muchos años atrás, I was in college. estaba en el colegio. I might have told this story here once before. No sé si ya he contado esta historia o no. Myself and a few brothers and sisters in the fellowship that I belonged to, Yo y unos otros de mis hermanos de la congregación a la que pertenecía, we went to visit a prison, fuimos a visitar a una prisión, prison evangelism. una prisión para evangelizar. As soon as we got down from the bus, Y cuando llegamos ahí, nos bajamos del bus, saw all the prisoners passing and going, all of them in their uniforms. mirábamos a los prisioneros entrar y salir en sus uniformes. And I gazed on this young man. I saw this young man. Y miré a un joven And I saw his face. y yo miré su rostro It was radiant. y estaba radiante. And I tapped the brother who was beside me. Y yo le hablé al hermano que estaba al lado de mí. I said, Bro Kenny, that's a Christian. Y yo le dije, hermano, él es un cristiano. I said, that's a Christian. Yo le dije, hermano, él es un cristiano. How do you tell someone is a Christian Y luego, ¿cómo es que puede saber que es un cristiano? just by looking at them? Lo estoy viendo. He was in prison uniform. Estaba en un uniforme de prisión. I'd never seen him before. Nunca lo había visto antes en mi vida. I'd never talked to him before. Nunca había hablado con él antes I en mi did vida. not even talk to him in that moment. Ni siquiera hablé con él en ese I momento. just saw him Solamente lo miré. and I knew in my heart Y yo sabía en mi corazón that is a Christian. que era un cristiano. So we went into the hall Así que esperábamos where un we're going to have the momento program. donde vamos a tener el programa. And lo and behold, Y ahí estaba when it was time for the Cuando- leaders el tiempo de los líderes, of the prison fellowship to speak, de los líderes de la prisión. my brother that I saw out there, Mi hermano, el que miré afuera, he was one of the leaders. era uno de los líderes. And he came in front. Y él venía enfrente. And I tapped my brother again. Y yo ahora le vuelvo a decir a mi hermano. Like I told you that was my y brother. yo dije, ¿qué te dije? Que no te dije que era nuestro hermano. His prison uniform did not limit him. Su uniforme de prisionero no lo estaba limitando. My spirit saw a man who had been in the espíritu presence of God. Vio a un hombre que había estado en la presencia The de Dios. persuasion in my heart, most probably he had just finished praying when I saw him. Yo creo que acababa de orar cuando yo lo miré. Because the glory of God was on him. Porque la gloria de Dios estaba sobre él. So this is something very akin to what we saw here with Moses. Entonces yo veo algo similar aquí That the con glory of Moisés, God was literally on his que la face. as gloria he de came out. Dios estaba literalmente sobre su rostro. Remember how God was speaking concerning Moses to Miriam and to Aaron and the rest of them? ¿Recuerdan cuando Dios estaba hablando sobre Moisés? He said, I a speak to Miriam, your prophets y in, Aarón? I speak to your prophets in dreams and in visions. Y diciéndoles, yo hablo a tus profetas a través de visiones, But Moses, my servant, pero Moisés, mi siervo, I speak to him face to face. a él le hablo cara a cara. Amen. Aleluya. So keep this story in mind Así que mantén esta historia en mente. as we now go to 2 Corinthians chapter 3, verse 7 to 18. Como ahora nos vamos a segunda de Corintios. Now, Capítulo Paul, 3, in writing to the versículos 7 a Corinthians, 18. Pablo, al escribirle a los Corintios, was comparing the old and the new. está comparando lo viejo con lo nuevo. That was a very long preamble Eso fue una entrada muy larga, lo to sé. get us to where we needed to be. Solo para llegar al punto a donde queremos llegar en esta mañana. And I'm keeping a very close eye on the clock. Y estoy teniendo un ojo cerca al horario. Let us stay focused. Vamos a estar enfocados. Okay, so 2 Corinthians chapter 3, verse 7 to 18. Segunda de Corintios capítulo 3, Paul versículo 7 al began to 18. compare to he was trying to make a point to the Corinthians Pablo está tratando de hacer un punto a los Corintios about just the glory and the magnitude of what God had called Sí, them into. tratando de hacerlos entender la gloria de lo que Dios les está llamando a hacer. It says, now, if the ministry that brought death, which was engraved in letters on stone, came with glory, Dice, so that the Israelites could not look steadily at the face of Moses because of its glory, transitory though it was, will not the ministry of the Spirit be even more glorious? diciéndoles en el 7 y el 8, y si el ministerio de muerte grabado con letras en piedras fue con gloria, tanto que los hijos de Israel no pudieron fijar la vista en el rostro de Moisés a causa de la gloria de su rostro, la cual había de perecer, ¿cómo no será más bien con gloria el ministerio del Espíritu? The ministry that brought death was the ministry that Moses was the mediator of.
El ministerio, can you repeat that again? The ministry that brought death El ministerio que trajo profundidad was the ministry that Moses was the mediator of. fuera un ministerio donde Moisés era el mediador. The ministry that brings life is the ministry of the New Testament that Jesus Christ is the mediator of. Ahora el ministerio que trae vida que no perece es el del Nuevo Testamento donde vemos a nuestro So Señor where here Jesucristo. we see Paul comparing the old and the new. Entonces aquí cuando está Pablo comparando lo viejo con lo nuevo, The old is the ministry that brought death. el viejo es un ministerio que traía muerte. It was engraved in letters on stone, Eran letras en piedra, and yet it came with glory. pero aún siendo con muerte y todo eso traía So gloria. how much more then Entonces, ¿cuánto más la gloria? will the ministry that is El battered by the Spirit, ministerio que es traído por el Espíritu, how much more will it be more glorious? ¿cuánto más no será glorioso? You know, sometimes I've had Christians or believers generally talk about they read the Old Testament and they see things, the manifestations of God there, and they're like, wow. A veces escucho a cristianos que comparten manifestaciones de Dios que digo, wow. But the truth is that what God has called us to Pero is de a more verdad es- glorious, more supernatural Lo que ministry. Dios nos ha llamado es algo más glorioso todavía. Verse 9 says, if the ministry that brought condemnation was glorious, how much more glorious is the ministry that brings righteousness? Porque dice el 9, porque si el ministerio de condenación fue con gloria, mucho más abundará en gloria el ministerio de justificación. This ministry that brought death, this ministry that was engraved in on letters of stone, it was a transitory. It was a transitory ministry. It was very temporal. Este ministerio del principio, el que estaba escrito en piedra, el que traía muerte, era un ministerio temporal. And yet it was glorious. Pero aún siendo temporal, era glorioso. So how much more glorious will the thing that will be eternal, the thing that will last forever, how much more glorious do you think it will be? Entonces, ¿cuánto más glorioso va a ser un ministerio que es eterno, que dura para toda la vida? Aleluya. Imagine if I was thinking about this and I was like, okay, imagine a very wealthy guy, Imagínate a very wealthy guy, a very rich guy. un hombre muy rico. He has a tent. He went camping for a few days. Se va de campamento unos He días went camping and he had a very rich, massive tent with all kinds of equipment. y tiene una carpa con todo tipo de equipo. Nowadays, people don't live in tents forever. They don't live in tents for an extensive period of time. Claro que ya la gente no vive en carpas por mucho tiempo, es nomás temporal. So you see his tent and you say, wow, look at this guy, look at his tent. Y miras la carpa de este hombre rico y dices, wow, mira la carpa de este You hombre. begin to conjure in your mind Y what empiezas- his house will look like. Y empiezas a decir, wow, pues si así se ve la carpa de campamento, ¿cómo estará la casa? If the ministry that was temporal, if the one that was not going to bring life to anybody, if it was such that it was followed with miracles and signs and wonders, how much more will the ministry of the New Testament be? Si el ministerio que era temporal, si el ministerio que era de muerte, si ese ministerio vino con tantas maravillas y milagros y prodigios, ¿cuánto más no el ministerio eterno? During the week, I was reading about Elisha and all the things that happened in the ministry of Elisha, and I'm Estaba asking leyendo myself, wow. De Elías y miraba todo lo que pasó durante el ministerio de Elías y decía, wow, So how much more should it be today? debería de ser el día de hoy. Aleluya. Amen. Aleluya. Verse 10. Verse 10. Verso 10. For what was glorious has no glory now in comparison with the surpassing glory. Porque aún lo que fue glorioso no es glorioso en este respecto en comparación con la gloria más eminente. What you thought was glorious, Lo que pensábamos que era glorioso it's child's play compared to what is now. es un juego de niños con lo que ahora tenemos en día. Verse 11 says, and if what was transitory, that temporal thing, if it came with glory, how much greater is the glory of that which is eternal?
Porque si lo que perece tuvo gloria, And mucho because más we know glorioso this, será lo que permanece. and because we know this, verse 12, because we know this, we have such a hope, we are very bold. Así que teniendo tal esperanza, usamos de mucha franqueza. Are you bold? ¿Son francos? Paul said, because we know this, Porque sabemos esto. because we know that the Porque glory that sabemos is que la accompanying gloria this ministry of life que is tenemos greater en el than ministerio whatever de it is vida that Moses and es the rest más of them saw. grande que la gloria que experimentó Moisés. Because we know Porque this, sabemos esto, we are very bold. usamos de mucha Listen, verse franqueza. 13. We are not Escuchemos. like Moses, Y no como Moisés, dice el 13, who would put a veil que over his ponía un face velo sobre su to rostro prevent the Israelites from seeing para the que end los of hijos what de was Israel passing no away. tuvieran vista en él. Moses knew that it was transitory. Moisés sabía que todo esto Moses era knew that it was not pasajero. lasting. Sabía que no iba a durar toda la vida. And so he would cover his face. Y él se cubría su But then when it rostro. goes into the Lord's presence, Pero cuando iba a la presencia de Dios, no. he would remove the veil. Se quitaba el velo. Then when he comes out again, and then when he comes out again, Y cuando sale otra vez, he would have the veil. se volvía a poner el velo. So verse 15 says, even to this day, when Moses is read a veil, this is talking specifically about the Israelites, by the way, so I want to skip that. Now go to verse 16. Versículo But 16. whenever anyone turns to the Lord, Pero cuando se conviertan the al Señor, veil is taken away. el velo se quitará. Now the Lord is the Spirit. Ahora el Señor es espíritu. And where the Spirit of the Lord is, there is Y freedom. donde está el espíritu del Señor, allí hay libertad. Verse 18 is where I'm going. El verso 18. And we all, Por tanto, nosotros all of todos, us, nosotros todos, who with unveiled faces contemplate the Lord's glory, mirando a cara descubierta como en un espejo la gloria del we Señor, are being transformed into his image with ever increasing glory, which comes from the Lord, who is the Spirit. somos transformados de gloria en la misma imagen como por el Espíritu del Señor. So the same way Moses will go into God's presence De la misma manera en que Moisés iba a la presencia de Dios, with the veil removed, con el velo quitado, and he will gaze on the glory of God, y estaba delante de la presencia de Dios, and he will be transformed. y era transformado. In this New Testament, En el Nuevo Testamento, we also nosotros también are to go into the Lord's presence vamos ante la presencia de Dios with unveiled faces, sin un velo en el rostro, contemplating the Lord's glory, contemplando la gloria de Dios. and we are transformed in the Y somos process. transformados en ese And the proceso. glory of God Y comes la over gloria our de land. Dios viene sobre nuestras vidas. Aleluya. I pray that the Lord will give us understanding. Amén. Don't forget verse 17. No olvidemos el versículo Now the 17. Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Porque donde está el Espíritu del Señor, Up allí until hay now, we could not go into his presence. porque en un tiempo no podíamos ir ante su presencia. We could not get into we could not look upon his No face. podíamos mirar hacia su rostro. But because of the Spirit that we have Pero por received, el Espíritu que hemos recibido, we now have boldness to ahora enter tenemos franqueza into the holiest place of all, al lugar santísimo and we can contemplate y the glory of podemos God. contemplar la gloria de Dios. What does it mean to contemplate on ¿Qué something? significa contemplar To la think, gloria de Dios? to think upon, De recibirlo, to look at the details, el mirar los detalles, to look at the sides and the edges. el mirar las esquinas y los Have you, lados. have you seen? I'm not much of an art aficionado. Thank you. Yo no soy tanto un, what was
un aficionado. But if you have seen people, maybe in movies like me, if you have seen people who kind of get into the arts, Pero si ven a personas que están and they will just stand in front of the en picture, artes, ellos ven la foto, el retrato. and then for like 30 minutes, they're not saying anything to anybody. Y 30 minutos después están viendo el And mismo they're just retrato. looking. Y nada más están mirando el retrato. And then somebody will come up to their side. Y alguien viene a su lado. What do you think of this picture? ¿Qué piensas de este retrato? Say, You know, I'm thinking what state of mind the artist was in. Y dice, estoy tratando de pensar en qué estado mental estaba See, el the artista. use of the color there. Porque el uso del color aquí, You know, you see how it blends si with ves the, cómo lo mixtió, and if you are like me, y si tú eres como yo, you look at the same picture. tú miras el mismo retrato Say, what are they talking about? y dices, ¿de qué están hablando? Because I have not contemplated. Porque yo no estoy contemplándolo. I don't see what they see. Yo no estoy viendo de la forma que ellos lo ven. The more you contemplate Lo on the glory of más the Lord, que estás contemplando la the gloria de more you Dios, contemplate on the face lo of más que Jesus, contemplas el rostro de Dios, you begin to see details. lo más que empiezas a mirar detalles, You begin to see tiny spots that you never saw before. empiezas a ver cosas que no habías visto antes. It Amén. begins to make sense. Y empieza a hacer sentido. It begins to what? Empieza You a know, hacer sentido. You look at some people. A veces miras a personas. Say, what is it with them? ¿Qué onda con esta persona? Why are they so passionate about this Jesus? ¿Por qué están tan apasionados de este Jesús? Don't they get tired? ¿No se cansan? Don't they understand? I mean, ¿No entienden? you come back, you are tired, you are weak, you know. Do you not see it? Tienen que estar ahí presentes fin de semana, etcétera, You have etcétera. not contemplated on what they have contemplated on. No han contemplado lo que hemos contemplado. It is the contemplation on the face of Porque Jesus es el contemplar el rostro de that Dios makes a Paul say, que hace que Pablo diga, woe is me if I do not preach the gospel. ay de mí si yo no predicar It is the contemplation on the face of Jesus contemplar a Jesús that makes an Isaiah que say, hace que Isaías diga when they were throwing out a general question, cuando estaban haciendo una pregunta who general, will go for us? Who shall we send? mira, ¿a quién enviaremos? Having seen the detail of the glory of God, Porque ha visto el detalle de la gloria de Dios. he raised his hand and said, here am I, send me. Dice, envíame a He was mí. not thinking about the work he left behind at home. Pensando en lo que estaba dejando. He was not thinking about bills in that moment. Pensando en los biles en ese momento. He has seen the glory Él of the había Lord. visto y contemplado la gloria de Dios. He has seen the Él Almighty. había visto el Todopoderoso. Every other thing has become irrelevant. Todo lo demás se convirtió irrelevante. What was it that made the three Hebrew children ¿Qué fue lo que causó stand before a que tyrant los king tres jóvenes hebreos se pusieran de pie and look at a tyrant king in his y face? miraran al rey a su rostro O king, y le dijeran, oh rey, we are not careful to answer you in this matter. no tenemos que contestar esta pregunta, We are not even going to go home and think about it. ni siquiera vamos a contemplarlo. Our God whom we serve, Nuestro Dios al que servimos, he is able to deliver Él us. es capaz de salvarnos del But even fuego. if he doesn't, Pero aún si no lo hiciere, our minds are made up aún si no lo hiciere, because they have contemplated on the glory of God. no vamos a servirle a tus dioses. I said this one time here before. Lo he dicho aquí antes. Before you and I and whoever wrote the book of Daniel saw the fourth man in the furnace, Antes de que tú y yo leyéramos en el libro que había un cuarto Those hombre en three el fuego, guys, esos tres varones, they had seen him standing with them. ellos ya lo habían visto antes de nosotros. They knew he was there. Ellos ya sabían que él It's estaba the allí. same reason why Hebrews 11, my favorite verse, Es por la misma razón por la cual speaking Hebreos, concerning Moses, hablando de Moisés, he says he endured seeing him who is what? Invisible. dice que miraba al invisible.
How do I contemplate on the face of Jesus? ¿Cómo es que puedo contemplar en el rostro de Jesús? How do I contemplate on the face of Jesus? ¿Cómo puedo contemplar en el rostro de Jesús? You contemplate on the face of Jesus by looking in the Word. Contemplas el rostro de Jesús cuando estás mirando That la is how you palabra. contemplate on the face of Jesus. Así es como puedes contemplar el I have rostro said de this here Jesús. before, I'll say it again. Lo he dicho antes, lo vuelvo a decir. Prayer is not about asking God things. La oración no es para pedirle a Dios. Prayer is about interacting with La God. oración es para interactuar con Prayer Dios. is about contemplating the face of La the Lord. oración es para contemplar el rostro de Dios. And when you are doing that, Y cuando hacemos eso, time flies. el tiempo se va. You are in the place of prayer, Porque estás en un lugar de oración and it's been 6 hours, y han sido 6 horas and you did not even know, y no lo sentiste. because you were contemplating on Porque the face estabas of Jesus. contemplando You were not el there rostro asking de him Jesús. things. No porque estabas pidiendo If you wanted to cosas. ask him things, Si querías pedir cosas, you don't need more than 5 minutes. entonces no necesitas más de 5 You minutos. just write your list, Solamente escribe tu lista y ponla and you ahí. say, "Sir, these are the things I want." Y decir, aquí están las cosas que quiero. But to contemplate on the Pero face of Jesus contemplar el rostro de is Dios to say, "Lord, I want to see you, es decirle, Señor, yo quiero and I verte. want you to show me who I am, Quiero que me enseñes quién soy yo. and then help me, give me instructions." Y ayúdame, dame instrucción. James chapter 1, verse 23. I'll start reading from 23. Oh, sorry. Let me read from 21 since I started from 21. Let me start from Santiago 21. capítulo 1. Therefore, get rid of all moral filth and the evil that is so prevalent, and humbly accept the word planted in you, which can save you. Santiago capítulo 1 del 19 al 25 dice, por esto, mis amados hermanos, todo hombre, ¿sí fue lo que leyó? You read 21? Yes. Sorry, yes. 21. Por lo cual, desechando toda inmundicia y abundancia de malicia, recibid con mansedumbre la palabra implantada, la cual puede salvar vuestras almas. Do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Do what it says. Pero sed hacedores de la palabra y no tan solamente oidores, engañándoos a vosotros mismos. Anyone who listens to the word but does not do what it says is like someone who looks at his face in a mirror, and after looking at himself goes away and immediately forget what it looks like. Porque si alguno es oidor de la palabra, pero no hacedor de ella, este es semejante al hombre que considera en un espejo su rostro natural. Verse 25. But whoever looks intently into the perfect law that gives freedom and continues in it, not forgetting what they have heard, but doing it, they will be blessed in what they do. 24 y 25, porque él se considera a sí mismo y se va y luego olvida cómo era, mas el que mira atentamente en la perfecta ley, la de la libertad, y persevera en ella, no siendo oidor olvidadizo, sino hacedor de la obra, este será bienaventurado en lo que hace. To contemplate the face of Jesus, to contemplate the Lord's glory, is to look in his word. El contemplar a nuestro Señor Jesucristo es contemplar en su palabra. And when you begin to look at his word, Y cuando empezamos a ver su palabra, you will see him as he is. tú lo verás como Él es. And then the transformation process Y el proceso de will transformación begin to take place. empezará. And what that process will do Y lo que hará ese proceso is to align you to the image that you have seen. es alinearte a la imagen de Dios. This image of Christ that you see, your life begins to align to that. La imagen que tú ves de Cristo es la imagen a la que tú te vas a alinear. But if you don't look intensely, Pero si tú no ves intensamente, if you don't contemplate, si tú no contemplas intensamente, you will forget what you have seen. te vas a olvidar de lo que has And visto. there will be no change, there will Y be no no transformation. habrá ningún cambio, ninguna transformación en tu vida. But if you look intently, Pero si tú ves
and you hold on to that image y tú atrapas esa imagen and you step out y tú sales o vas with that image in mind, con esa imagen en mente, your life begins to conform to the life of Jesus. empezará a acomodarse a la voluntad de Dios. That image is revealed in his word. Porque esa imagen es solamente revelada en su palabra. The details you need to take attention to are the instructions that he gives to you. Los detalles son las instrucciones que Él nos dan. Verse 22 says, do not merely listen to the word and so deceive yourself. Do what it says. 22 dice, pero sed hacedores de la palabra y no tan solamente oidores, engañándoos a vosotros mismos. I've been singing this song all week, so my wife, I've been using her as my like my sounding board. He estado teniendo esta alabanza toda la semana. So the word of God is not a suggestion. Dice que la palabra de Dios no es una sugerencia. God does not suggest to his children. No está sugiriéndole Dios a sus hijos. Hello? Hola. He tells them what to do. Les está diciendo qué hacer. Amén. There's no, this idea, we relate with God as if, yeah. Esta idea, Is that your idea? Is that your thought? Okay, I'm going to just do my own thing. esa es nuestra idea. Yo voy a hacer mi propio pensamiento. God does not suggest. No, Dios no nos está sugiriendo. He gives commands. Él da mandamientos. He gives instructions. Él da instrucciones. And so to conform to his image and to become like him is Así- to follow the instructions that he gives you. Transformarnos a su imagen es seguir las instrucciones que Él nos da. Do not merely listen to the word and so deceive yourself. Do what it says. No pero sed hacedores de la palabra y no tan solamente oidores, engañándoos a vosotros In mismos. Malachi chapter 1 verse 6, En Malaquías 1:6 it says a son honors the father dice que el hijo honra al padre and a slave honors his master. y el siervo honra a su dueño. If I be your father, where is my honor? Pero y luego pregunta, si yo soy tu padre, ¿dónde está mi honor? And if I be your master, Y where si is yo my soy reverence? tu dueño, ¿dónde está mi reverencia? So when you say, oh God, I love God, I honor God, Entonces decimos, yo amo a Dios, yo honro a and you Dios, don't do what he says, pero no hacemos lo que Él nos you dice. are breaking the program. Entonces estás rompiendo el programa. You are not allowing the program of No transformation estás to be completed. permitiendo que el programa de transformación se lleve a cabo en tu vida. In Luke chapter 6, verse En 46, Lucas capítulo 6, he says, why do you call me Lord, Lord, porque Él me and you dice, don't do what I Señor, say? Señor, mas no haces lo que yo te he pedido. Why do you call me Lord ¿Por qué and you don't me do llamas what I say? Señor, si no haces lo que yo te he So pedido? God is not in the business of suggesting to people. Dios no está aquí para hacer sugerencias. God gives instructions. Dios está aquí para dar instrucciones. If you obey Y his si instructions, tú obedeces esas instrucciones, you will receive the tú accompanying recibirás blessings, las bendiciones. and you will see the manifestation of his Tú presence. mirarás la manifestación de su If you do presencia. not obey his Si commands, No obedeces sus then you make out instrucciones. yourself to not be his own. Entonces tú mismo te estás quitando de ser uno de los suyos. That's why he said on that day, some will come and say, Lord, Lord, I did this in your name. I Alguien did that in your name. miramos en la Biblia que hicimos esto en tu nombre, hice esto otro en tu nombre. I don't know you. Y le dijo, no te conozco. He said, my sheep, they hear my voice. Mis ovejas escuchan mi And voz they do what I y say. ellos hacen lo que yo les pido. That is what it takes to be transformed. Eso es ser transformado. That is what it takes to be changed to his image. Eso es ser cambiado a su He imagen. has done all the work. Ella hizo todo el trabajo, He has made all the investments. ya hizo toda la inversión. There's nothing more God is going to do. No hay más que él pueda hacer. Second Peter chapter 1, pastor talks about this extensively so many times. He's preached this here, I've preached it. God has given us everything that pertains to life and godliness. Hemos predicado mucho de esto, segunda de Timoteo 3, del 1 al 7, de que Dios ya nos ha dado todo lo que necesitamos. We are the ones who need to play our part. Nosotros tenemos que hacer nuestra parte. I'll just read that last 2 Peter 1, 5 to 9 and I'll pray.
Vamos a leer segunda de Pedro, Because, capítulo 1, because del God has 5 al given 9. you everything that pertains to life and godliness. Dios ya nos ha dado todo lo que pertenece a la vida y a la piedad. For this very reason, make every effort to add to your faith goodness, and to goodness knowledge, Y por eso es que le decimos, pedimos que a esto pongas tu mejor esfuerzo, agregarle a la fe conocimiento. and to knowledge self-control, and to Y al self-control conocimiento, perseverance, el dominio propio, perseverancia. and to perseverance godliness, Y a la perseverancia, santidad. and to godliness mutual affection, and to mutual affection love. Y a la santidad, afecto fraternal. Verse 8 says, if you possess these qualities in increasing measure, Y si tienes estas cualidades en posesión, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus Christ. te van a mantener, que va a ser imposible a que seas, repeat it again, ocioso en las cosas de Dios. But whoever does not have them is nearsighted and blind, Pero quien no posee estas cosas está ciego, forgetting that they have been cleansed from their past sins. olvidándose de que han sido perdonados de sus pecados pasados. It's almost like they were never saved. Es como que nunca fueron salvos. It's almost like they never met him. Es como que si nunca en realidad lo creyeron. How could Isaiah forget the day he saw God? ¿Cómo Isaías iba a olvidar una experiencia como esa? How could Jacob forget the day he No. wrestled with the angel? ¿Cómo iba a olvidar el día que peleó con un ángel? How could Moses ¿Cómo forget Moisés- the face of the glory of the Lord? La presencia, el rostro de nuestro Señor. The Lord will help us. Que el Señor nos ayude. Let us bow our heads to pray. Vamos a orar. Our Father in heaven, we thank you for your word that has gone out. Señor, te damos gracias por tu palabra en esta mañana. Father, you are not a respecter of persons. Señor, You are not a respecter of persons.